مرحبا شارماي دلال وشارماي بمارك. إيراج ما درس نون درس بيكين. از هيفري وازن و درس هشتند ما كم جامندي يو بنا اين سيرفنر و درس نون ما درس بكر خيري سر يوز هيفري از شمارا اني واج انينيك اير ازوفونو گوارب زونه اکادمی دنیا همه چون راشت نیمو ایراد چیک ازوونو شما نوهیش نوه یعنی از این فهم کنو چیزی دو نوه ازوونو حتی نو شما ایشکن گوشتری بکی ساکین یو جاد گوشتری بکی o hattın okşayışken bölüm verin ra siyer biki temaşı biki ez o vunsı ez o çara onu mesela rasnen kumca çünkü eğer bölüm karışık şıma gösteri kese yo bölüm yo kal belki ve şıma nişür ama ana ren bezoni ez gware weşun şıma nişken kal bikir ez gun gware xwe düşünce xwe beşk ifade bikir ez o xwariye ana düşünce ez o xwariye en zoni ez o xwariye ana xabatek mi dest pê kerda yowiz ez nîwazano ana xebat biyor mehzeme xayînû ya da xayintî ser ana xebat bêrvela kir çû nîşken xebatê min wedar ez o qale disê huzar serrûken û yani en gure îdeolojî nî en gure yo partî nî en gure yo dernek nî en gure akademiyê êrîz nî yani eğer ayagazovunu yo nesil dina nesil belki sena serra pe hama biyor fehm kerdiş. Xwer derd mekiri sabır biki o akşama eşkin beni destek bilse destek bidi. Sari çumun ser. Hattunu inkunest xabatımı hole ser. Karşı yo binye hole ser bilakiri hole ser ve millet beşno ezovonse. Şimazunace her rej hazar hev yorum ezo. Unyancı seyin ra heşte holse seyin ra vist ya da hiris he geren mi ba'din. İki maager bir dersi nevin. İki dersi heştinet ma kotib hin din diyin. Ma vabla insun nizde disi uzar serrik yo zihinsel devrim viraşt din verin Yahudiye yani İbrahimi vakt paleolitik beyinet dest peko nizde so puncaz uzar ser saydaret diyor. O puncaz uzar ser cuaveriz rasno vakt mağaro din dino kültür dino ewiz myon teolojit travun din Hristiyone o myon akademit zonaya akademit travun mezolitik çağ yani çağı mezolitik travun çağı myonin yo hat razazaki otur şu işken var. İki ma sembol hayvun o qede en dönem ma destpeke çar hab hayvun sembol est vakt din dinet vakt Hristiyonet en vakt mezolitik çağı in içine haş muercile xwaz okutuk. Derse heştenet makale muerciliyo haşke yo hatraz makale hot beruke eris ikiz ma heveri kale sembol haç Hristiyonekin ana sembol semetçineye bahçes kale xwaz o kutikin en vakt mezolitikit yani puncas uzar ser cuaver despeken hiris punc uzar ser kenderk puncas uzar ser vakt ver yegi travun vakt hin yega dest beken ocat qediyen. Oxtrape hin medeniyet yegi dest beken. Medeniyet slum dest beken. Medeniyet slumis neolitik çağ travun. Zunayê myon akademît o myon teoloji diz din bi silmontiyê enqede magun yaqî bikir. Yo iz eynik ez o vûno ez nivûno şima illa qîrcad yaqî bikir. Şima eşkin goşterî bikirî kenadaqa. Eynik ez o vûno ez yaqî keno ez o vûno. Yani yo insunu eğer eşken düşmüş ise pe o düşünce ve eşken xwe ikna bikir o bahçe yaqî bikir بعجز اینی بشک ifade bikir. Yani cevaberiz var. Herçi girdaya zuneyi tünyu. Yani herçi zuneyi niye? Eğer zuneyi çıkadı ifade ki. Eğer zuneyi çıkadı cüyen. Eyva mesela. İki makale sembol haç bikir. Vakt mağarud yani vakt mezolitik çağı. Bacarun bin erdit. Ey pirik bir baymak o vakt. Cüyen Semet yön belli kerdişa, Semet rar belli kerdişa, Semet kıble zuneyiş ser, yo haç ko sembol xwe, o haçis het ser mağarut, yani sere kuya nunru, sere kuya kum yo insun o haç vinse, zun medeniyet keyi ho ocat. Yo iz en haçik ho sere en kuya, en haç qedek nyorru verniye ye unyana kuzeyra
pêniyê ûnyana güneyî re, dest raştiyê ûnyana doğu re û dest çepî ji ûnyana batî re. Ey re wextek yo înson o dönemit bin erdî nûn ey korîdorût ek biwazên bigêrên se û hetetê dunya sêr erdûna wextek bigêrên, pe eya heça zûnên hukum yo hetit zerre in atmosfer tabiatit. Ey re semed hêt xwe vîneyîşa, rar xwe vîneyîşa, sembol heç yo het re zûneyê pûrê eya qilanê wext miğarûno yo wîs mîn înûkerdî ji mavala her yo dîn yo kültûrê ku. Ey re ina zûneyê heç yo het re hîn biya parçe in kültûr, parçe in dîn, ê recîs hala emez ha mîn sîstêm xristiyonît hat dewûm kene. Em rin bizûnî em heçik êr bütûnê dunya tişma hêvînîn, yo xristiyon ku dîn re zînû nikin, ama zerrekê yinit mutlaqa yo heç est e. Çi ne ina heç? Ina sembol ey kültûr bajarûn bin erdûnya, o care heye ina heç. Ve ço nîvaç êr reç ina heç nêmaniya û ina heç xirab û fehm nekir û ina heç serxayînê nekir. Ina heç hem zûneyê înson, hem kültûr înson, hem tarîx înson ha rastnena me. Yani tik tane sembol yo heç tane nî aynı wextit yo zûneyê ya wext miğarût înson çi qeder rar xwe dîn, zûnên kum yo yonaşor, zûnên bin erdît pe enîna zûnên çi qede bin erd bikin wadû viraz, korîdorû viraz, yani mayeşkên vaş bin Anadolî îkên yo het re hê pirê şehîrûn, pirê bajarûn bin erd. Kapadokya'ya re dest pê kene, pûrê hetetê ey ku yû gêrena ma nîzûn çend hey xwarê, ma nîzûn çend hey derga ku. În hema hesab nîbî, ez êşken duşmîşib sadece. În teorî me reşt gereka raştî. Wextek raştê dîse enê neşîn xwarê. Behecî en haç, mîn rîtwelûn kültûr û wextîs bîyo sembol in rîtwelo, ey re aynı sembol êr reç hala emez mîn xristiyonît hê dewûm kir. Yani in rîtwelo êr reç kîlîse hakena, em ê rin bizûnî in rîtwel ziyadûnê ye hê o dönem re yên pê in sembolûna heye. Di mavala heç û lewên kwêyûna neyên re. Yo wîs lewe in kwêyûna yo lwecin bî. Ina lwecin îs bi mûn kerdin bila. Yani kevunla haberleşme sistemi. İnsan ama vaxt yegûnû raso bin erdû dicuyan fakat sembolî sürekli hê serê kuyît. Hem haç est, hem lwecin est e, hem îs frekans est. Yani veng est. Mesela serê in kuyût, ina lwecin re rê rê yo dimûvê tîn. Yo dimûk hîn siyah ben, spî ben, werî bi rengî mühîmatiyê ey dimûn bêlûnî. Ey re in cûyeyîş bin erdît, zerrî bajarûn bin erdît. İnson wextek wisar diyên, vêjiyên tibêr miğara û şîn hetetê ey kwê gêrên, şîn hetetê ey zerrû gêrên, kaînat gêrên, heywanû naşînin, bini û semed wêriya kum cad bereket est û heta hê yo gêreyîşit. In înson sê muercilû şîn gêre. Cinî yani may ina qilan hetetê miğara divinin û xwêrtînîs vêjiyên tibêr miğara şîn ceyûn bîrû semed ina qilana çinê hol, çinê rind, çinê ben, çinê nî ben, ey şîn gêrên wisên analîz kirdin, hêdpayîza gêrena wênkî. Wextek yo talikî bibînse, wextek yo mühîmatî bibînse, in ho lewê ku ye yo adir bistîntiye, o adirîs yo bimûn vetîn, werê reng ey bimûn, xeber din pûrê hetetê xwe kumek ho kum ca êşken serê ey kwêvîn û bimovîn û fehm ken werê talikî dûm pire hûn ê yên miğarê xwe werê beya talikî ya werê beya mühîmatî ew înson o hayt yo îletişîm birazin yo xebat birazin û ene ser cehd ke. Semêd lewê in kwêyûna yo wîs frekans mava, qalê frekans make. Pê veng e. Pidî yo film cunê darxin dîse est. Pidî yo êstrî est, pê ew êstrî travûn borazan. Pê eya veng şawitîn, frekans şawitîn qabilê xwe, eya qabilek ti bera ha zûneyî dunayerî ya îs ha wer dunayerî. Yani çinek semed qabîle we, çinek semed qilana mühîm, ho eyê dunayerî ye, vengina borazan wextek şince, ew hîn fehmkenek yo cê çi est, dûm pire şin hûn ê oja yên pîser, zerre ey kwî yên pîser, mesele est ese, eya mesele est, ojat pîoreyî helkîn. Yani ê reç in kültûr
حالا همز چی دیز است خریستیونی دیز است بدی هر ساعت چند دونا پره هر ریتوال چند دونا پره مثلا aynı sistem میون بسلمونتیه دیز است مالا وقتی کشن بنن سالا بنن و عزوم بنن این پیوریه یو هترا ریتوال وقت مغارو هیه بعجی وقت یگود عزوم قیده عزوم بنن خریستیونیز قیده خو verin fakat kültür yegid miras کرده ایا زونه verin kültür yegi guare devam ken. Ervaj ey çunak veng ey çunak şmaşnawen mün kültür Hristiyonet en rin bizuni ew pa frekans xuwa pa qeyde xuwa xo wagt mezolitik çağraya. Eyra ervaj mabun cısı qale çan zazaki çan cen zan cenayiş yani qale venk yani azumis ezan zan zanis yohatra نزدیه çana yani yohatra çıkadak azum çıkadak çan aynı kültürra aynı insanra peydaken her yo dönem işaretken ane azum vakt yegut pe vanga pe insunya ayak hen nizdid ayak hatat devlet pe o vanga rasen insun vakt ver yeguz zare mağarudis pe ana borazan pe ana çan yo sistem din pe aya frekans kerdin bela yani ana yo hatra kültür insuni tarih ra nata esta era çıkadak azum eğer parça kültür mauser çaniz parça kültür mau. Kültür Yahudiye şofar est aynı kadem malo venen insun ayaz o kültüris ho gerdaye hunç an tarih insun. Çidek mahe vinin, çidek mahe cüyen, mara gherib vajeva, mara Yunus vajeva, ren bizuni tarih an kadem nunusyan. Tarih gereka qede xwe çi qedek cüyo garip eğer raşti gereka heveri biyor fahm kerdиш. Erveş kültür Yahudiye karşı kültür Bısırmuntiye, kültür Bısırmuntiye karşı kültür Hristiyone hegerin kaos birası ana pyoreye insun lahbraha peyda bana. An insun tarih xwe nizun. İki makale hayvuna hirin sembol an vakt bacarun bin erdvaç. Hirin xwaz sembol bereket vakt bacarun bin erdiyor. Yani eğer ve çıkadak mün kültür mat, mün kültür bısırmuntiye, mün kültür yegud, çıkadak galle sembol bereket olsa vakt mağarot xwaz sembol bereketi. Az yaqi keno pirikun pirbayun may ver vakt yegi zafye zahmetund. Zafye çetine diye. Pure ena çetine yo zune deya ey insun pe demiş piyo karşı pure çetine. حطوه وقت ياكو ايرا وقتك از قال وقت مغارو كانو وقت فيري ياكو كانو از وازانو شما ان dönem yo dönemek o zaf çetin fahm bikir. Ana zaf mühima. Çünkü ana çetine hatuma fahm nekir manişken din hirin tam fahm bikir. Bisilmuntiya raşti tam fahm bikir. İnsun vaktek miyon mağaro cüyen نزد هیرس 5000 سر حتی وقت وریگو حتی وقت dönem cemet peyin rasen. Travun son buzul çağı. Yani şiyas huzar ser cuabe. Vakti rasen son buzul çağı ya da vakt cemet peyin ocaat ev insun hin bin erdet hin ya vakt ziyad viyarne. Seyya verniu ser erdo pyoreyi cemet. Yani çike verçiniyor. Sadece hayvan saydar est. Yo çend çeşit hayvan est. Eğer bin erdi nişken bicü eyehe demiş be. İnsunis ho bin erdi. İnsun vakti rasen vakti cemet peyin yani şiyas uzar ser cuaver ocad yo çetine fahm kerd. Çetiniz hin ev insun nişken şur ser erdiya vero informasyon zuneye eriyet بیارکی راست. او اینسون هین اخترپه ذره ای مغارات مونن بین اردید مونن ذره ای باجاروت قریدورو ورازن باجارون بینو ورازن پیوریز بین ارد را ورازن فقط این اینسون گرکا یو هات را ور خو بیور گارانتی ور او وقتیس خواست انزیاد معنی نجویه çünkü ana dönemi cemeda peyin şia suzar ser cuaver yo hatra sembol galavo. Eyra xwaz itiyat karşı ana gala karşı ana çetine bacarun bin erd yo hatra sembol bereketa. Eyra ana ez bunu mane din diyin
يو هترا غلوة يعني قال خرستيون يونا معنيس غلوة أنا أزوازن شما فهم بكير يا هيز وقت غلا يا هيز çetine غلا yani karşı غلا yo kültür bin erdit zerre ey bajarut vakt mezolitik çağıt cüye. İnsun vakt paleolitikit saydare kerdin. Kumcak veriyi bibin ocad binerdin hatta o ver biqedin ya da o hayvun nesil bu him kerdin kem oxtrape şim yonaca ocad meni yani insun ser زرواشته خو ساده دوام کردیم او انسان وقتی گن dönem zihinsel devrim eya dönem zihinsel devrimit yo hetra hin ez zuneyek cua verragen ey informasyonu himgen yediye yo kültür insun hin naşnemre. Ana merkez yer inunç est fakat en yo qede cüyeyiş ev vakt yo. Vakt grasen cüyeyiş bacarun bin ert ocat yo dönem gala yana. Galas اوز هیت سرید اگر زاف جمد ببسه انسون ذره مغارید کن تشقله غلا سمد ایه او انسون هبری خواز کجیه yani ma xwaz hêberî kweyîsa naşinin fakat o xwaz zerre ey miğarot o wextit o wext dalike o wext çetinêt ocat benceye hîn ew însun degerdun xwaz o gêren xwaz xwawa بعداً جویش خود کلتور خود خواز دوام بکر به خواز دوام بکر حتی وقت یگو یعنی او انسان زون وقت یگوین فقط او انسان گرک بین اردید ذره ای مغارد گرک پاوه او وقت بفنرتیم ایرا او هایت تکیو چه او انسان düşmüş ben اوز karşı gala, karşı çetine yu hetra ver xwe garanti kir. Ene ser xwaz sembol bereketo o karşı gala xwaz yu wehreko ê roj sigelî sembol bereket xwe xwe çarne. Eyre ez ene vunu pyorê dîno bêyîş xwe ra heto êr însunîr yo zûneyê rasnaya, însunîr yo kültür rasno, însunîr yo kod, yo sistem kodu rasno o hato êromeya. En însun wextek rasen wext yego yo hetra zûneyiya hîriz 5000 ser bajarûn bin erd est a merkez bereket en dönemîs xwaz o verey wextîs nizde 1500 ser dîn Yahudiyê yani dînverîn cuyan. Eya zûneyê xwe en wir dînû ra gen o wextek rasen wext yego qêdê yo akademî qêdê yo mekteb pîl en dönem dest pêken. Pe غلیه ای رج ای قدک ای دینونا اومه راسما ای bütün ye kodun tarih insun tarif ki. Ey raj en kod zafiye din peyinet yani mishafet omeniştir. Eyra ey raj o çik zerre kitabun semavit ho nişte zerre mishafet ho nişte en piyore işaretu homa ben dest pekerdiş vakti yegu. En dest pêkerdîş wextiye got çi qedek yo akademî re dest pêkenase ena zûneyê û wextîs yo hetra pê hafizûna dewûm kena hetû wext niştîş mishaf. Eyre maşkên vacik wext yegû 50,000 ser dest pê kose mishaf 1000 ser cawer nisyose enê rin bizûnî ew mishaf pê vatiwa pê mîtolojiyûna pê hafizûna ew mishaf xwe çarno ey qod xwe çarnê hatû roj niştişiye. Eyra o niştek ho zerre mishafit ew pyoreyê qod tarih însun ra ho behs ken. Ew kültür Ereb nîyo. Eyra evûno şaş fehm mekirî. Ê roj însun ena şaş fehm kerde vonik çi qedek xwe 1000 ser cawer nisyo. O kültür o 1000 ser caweris kültüriyê ê roj pyorê bisilmûntiyê sembol ken. Niye? Asıl sembol bisilmûntiyê wextî yegît ez hema behs keno wextî yegî re dest pê kir. Yani 50,000 serek yo tarîx xwe nûsiyan pê bisilmûntiyê ya pê bisilmûntiya raştiye. Eyre ê roj ez û wazenek pyor fehm kerdişik tarîx însun qêdek hatû êr vejî û qêdek akademiyê êr hatû rasiya ci tarîx însun dest qat se qat inê re hîniya xware û inê re hîniya zûneyê xwe dekerde. Însun êr zûneyê xwe tarîx zafiyê xwe dim cawer de xwe vîre kerde.
Eğer insan vakti rasen vaktiyegi, ocak sistem şuneti birazan. Cevap vermiş mara vatır sistem şuneti içine. Sistem şuneti o sistem devun madjiyo sistem şuneti evo. Eğer raj piyore kitabun kutsalı hoyo sistem şuneti ra bahs kerd. Ana sistem şuneti ene ren bizoni vakt dest pekerdiş neolitikyo. Eğer zoneye dinun binur az guareb insun vakti yegi kombinasyon birazyo pe eya kombinasyona çiqedek en din en vakt yegî diviraziyê. Ena kombinasyon en sistem din verîno yo heta hem kültür hem deyke din peyine. Yani din bisilmontiye zoneyê xwe dînûn verînû ra gel. Otir direk neolitik yani vakt yego dest pê nike. Vakt yego yo hetre paeya zoneyê dest pê ket. Vakt yego dest pê ket yani neolitik çağı dest pê kena ocat hêverî xwaz hîn ben herom. Çiqede ben herom ew qêdê cuyayîş û wext qêdê mecburiyetî û muhîmatiyê û wext gereke xwaz herom bîn yo cat. Çünkü kültür xelît eger xwaz helal bînse ene rin bizonî eya rinek mîyon kültür xelît pê sistem şûnetiya eyek madiya eya pîyoreyî me nişken bicû. Çünkü eger xwaz wext xela dîs bîn erd dîs pîrîkûn pîrbayûn me wergin ko qarantîse ser erduna eger sistematik yo zoneyî yî ser bar nikerdîn o qêdê vêr dewam bikerdînse wext yego yani bisilmontiya raştî yo meعنeyê çi niye? Eğra kum yo dönemet, kum yo heywan, kum yo dar, kum yo lê çiqedî yo sembolî est guherib ey dönem gereka biyor fehm kerdiş. En kültür, en sistem şûnetî yani kültür bisilmontiya raştî yo hetra ser ey kuyûn mava yani Toros û Zagros ra pê dewûna dest pê ket. Yani dewma yo hetra akademiyê zoneyê neolîtikê. Eğer ez rê enqede bûno ey çend serek miyalûd ez cûyo ey ser yo hetra zoneyê neolîtik ard rastine me. Yani yo hetra kültür şûnetî, sistem şûnetî, kültür bisilmontiya verîn, bisilmontiya raştî ey dewûn mara pê akademîk yo sistema dest pêkena. Ena sistem wextekî ey kuyûna dest pêkena o behcê oxtra pê hîrsê 6 derece hetete xwed hîn ceyûn bînû virazine. Hîn însun yê diyet ben vila. Wextek ben vila yo hetras ena zoneyek wext neolîtikîs hîn yê diyet xwed kenhera guherib coğrafya, guherib cê yo sistem virazen, yo înûkerdiş virazen, yo kültür virazen. Yani êr reş me enqede baş kültür verîn neolîtik ene xelîyose behcê kültür Farsî mesela viraziyan, behcê kültür Kavkaz viraziyan, behcê kültür Latînû viraziyan, behcê kültür Erebî viraziyan. Yani en kültür pîyoreyê zerre en 50,000 serrûd pê hunc en însûna virazîn. Yani êr reş ewek Ereb, ewek Faris, ewek Latîn, ewek Asyayî fark niken. Ên pîyoreyê tek yo kültür ra heye. Ena farklığê kültür yînîs guherib cê ey însun kêk macirê kerda ca degişko guherib o cê yo kültürüs pêda biya. O cad yo zonîs pêda biyo. Yani yo hetra hem zoneyê xwe hem kwek zon xwe en wext yegora gen ew înso wextek şin ceyûn bîno o cad new virazin. Yo hetra en însun pê kültür wext yegî yo pê zon wext yegî ey ceyûn bînot hem guherib xwe yo kültür virazin hem îş guherib xwe yo zon virazin. Êr reş en zonîk zaf farklî, en kültürîk zaf farklî pîyoreyîz bingehê xwe en zon o kültür verîn ra yani wext yegora sistem şûnetî re hêgî. Eğer ez înû keno êr reş bisilmontiya raştîn ha pîyorê medeniyetûn ser dinya ha kena wê. O pê mîtolojiyûn ez ena zoneyê xwe sê göbeklî tepe cê viraşt. Wext Sumerû dîs tabletû dîs nûsyana, wext Misirû dîs jeroglîfit sembol bena û wext niştîş dîs neqış mishafit nûsyana, Tewratit nûsyana, Încilît nûsyana. Eira en pîyorên niştîş, en pîyorên mîtolojî yo hetra ho pirê şîfrûn tarîx însun. Mesela yo mînak ebît êr reş pidî mîyon bisilmontiyê mîtolojiyê est vonik wext Mekkî, wext Medînê
وقت جاهلیه این پیوریه یو هاترا ان وقتك ازوفون ان boyutuk ازوفون میون ان دینو جویه ها ان وقت ifade کن اینه ایراش به سیستم توپونومیا اومه بی نومه جیون نومه باجارو اینسونیز ایر غلط فهم کن وونک sanki en dönem en bajarı cüye. Niye? En dönem en bajarı ne cüye? Nume en dönemo ome niye en bajarına insuniz galat fahmke vonek en dönem en bajarı de cüye. Mekke o Medine معنين ماكو مكر تشيك بيو تشيك كو او مدينة ما ديو يعني ما فينو ما هي بريد تماشكو ما فهمكو o وقت جاهليز معناه وقت بالوليتيك را چقدر یو kültür vrazyan pe kum yo hayvanuna vrazyan pe kum yo hayvan ra zunayı gerena aya zunayı ay hayvan çقدر myun qlanet myun kültür xwat cüyen in pyoreyin ay dönemuha işaret kena enqar ayra ve çok galat fahm nekir yani az ene bunu raj mishaf biyor fahm kerdirse qeda gazovunu bütüne dünya bena safi bütüne kainat bena safi awag ojan nusyo semed dihiri hammelatuna nyu awag ojan nusyo tarih insunyo bidi mecwaver vabla arkeoloji klasik asta arkeoloji vatu asta o pe Kur'an az ma ene işkin fahm bikir pe mishaf az ma ene işkin fahm bikir arkeolojiya niştiş asta yani insan hiri qede arkeolojik un takip bikir hama per raştiye insan ras. Eğer raşti ev tarihik en insan ser sehuzar serru yo zuneyi yo kültür yo metine yo çetine en pyoreyi di hama insan hard rasnum vakti yago en pyoreyi heverigum bir fahm kardeş insan homo sapiensra ne biliyor insan homo sapiensra homo raso insan Travon homo sapiens sapiens. Yani insanık eşken düşmüş ben içerken. Pidi madyo kala esta vunek cennet ho bin linge deykut. Ana deyk kültür verina, zun verin, cav verin. Ocak sistem şunetiye vrazya peyda be. Ocara hin rasa dünya ocara hoya. Era raj mane cüyeyiş, mane c hone bit c. Yani magun fahm bekerek الراج او جنت هونه گون ای جیون ما بین نگون دیکون ما گون راکر از یقی کنو زاف راحت نیو انین فهم کردش از یقی کنو چقدر خواره نگازو بونو یعنی هیوری ادرزین کن ایسه از گوچینیز کن خواه هیوری قی اینسون ما انا زونه را کود بیر قی اینسون ما وار انا زونه حقو اما اینسون ما فرقنده انا زونه نیو انا ازش کن tam ifade bikir انینیگ ازو وونو ازو ترا یقی کنو مهبری خو ایگنا کو کی ازو راج مرابونو راج یو چله زونه تاریخ را مریانا ایا چلا مگروتا خود استا ازو میون کائناتت گرانو خوبیت فهم کردش ای insonuk ای زونه خو بیرا کرده مثلا راج zengine yani kavram zengine çiqadak ho bütüne yo toplum meşgul kense en sistem kapitalizm insun raşti xoraz kerda. از اینه ونو en zengini pil tarih insuniyo. Fahm kardiş tarih o. Ri dünyat eğer zengine ravat hinto için ya. Tarih o kültür o zun insun zengine ya. Ras kavram zengine milyon sistem kapitalizmet وقتی که شما بیارتی ورنسه ان زنگین هوسکن ان زنگین ساده هو گیرن ای زرواشته خو اyak حیوانو را ینا هو گیرن ای مردک هو گیرن اگویزم خو مردک چنه ان رن ماکینا ان نشانجه ان یمگ رن از ونو ان یمگ زاف از ونو ان رنت از کیف کنو نزون چنه یعنی شما دقت بکیر معنی زنگینه یو هترا ساده سمت اگویزمه insun ha خپتیانا o insun çeva verser nişin o insun bütüne eğer zengine tarih rahayana eğer zengine caverda kot zengine kapitalizmden büyük köle sistem kapitalizm ez şımara var çen şıma zengin ben zengin bi çen şıma zengine vazın o çen şıma zengine demşin en ren bezoni ruaremon şımarasın eğer ramame ما هون گرنشین ای هر یعنی بتونه یو حیات خو سمت زنگینی اش ما خرج بکیر او یو ثروت یو میراث سمت هوت حب سلالون خواز شما پیران هونج یو معنی چینیا
eğer ev servet semet egoizme insun mirt kerdişe yen xerç kerdişse. Ene ez baş mesela yo merdim zaf zengin qeyil xeyr bikir. Seken yo mektep kena yo kolej birazen zere en kolejit zere en mektebit zuneye an metin zuneye an hol o zuneye an rin wun rasnen çen heb قجو به خیر خوا ای قجو دون ونش ای قیچسه بن هونج بن یا معمور یا ofis ان سیستم یا از هون سمد ان سیستم آخرتی yani yo hatra çik toy dagiş ne ben ev nesil seken ev nesilik mavaş en mektep khair o mobiyo merdim ev merdim seken ev hunç nefis kudumşin ev hunç egoizm xo mert gerdiş ser hareketken ve nekir nesil yerape Evker yani zengine çe ha ço ce nirastlana. Yani çıta bana vabı pure döngüye hayat yo hatra ma rastlana yo nokta. Tıbben yenena dünya cüyen o tımre. Sobna yo mعنeye çin ya. En cüyeyiş xwet çend mعنا de hayat xwe, aqil xwe, beden xwe, ruh xwe o çeniz hetet etbet ina rinde pa ey binuna pa ey insun binya tecüye pa merdimun xwe rinde tecüye أيوة معنية كان حي سمد أنا إنسانية تخبتي كان حي سمد بركة أن دونم نيولوتيك شاغا تخبتي أيوة معنية ما بيعيشو مارك دي يوكشت أي مدستني أما جويايش هم مدستد أيرا مهم أوك وقتك ته جوين ته ساكن أزو جيران أي فهم بكير أو أزو جيران أي بجوي أو حتى مدستريانا بيشك بجويايش و خب فهم بكير بتفهم كردش أنا أزواج ما زفك السفا أواك زرواشته egoizm را yana ما أيه يهات را دكشت هيفري أزو جيران أصل معنى راس أصل معنى جويش چنه أزو جيران أي راس في زنجينة يو حياة اللوكس براشتش o pe politika ser yo topluma hüküm bıraştır. En piyoreyi zaten denge cüyeyişi. Hune ma ben rasnen nokta egoizm. Yani ma genel xwe tatmin bikir pe enina. Raç var veceyiş, mirdbiyeyiş o ziyedbiyeyiş. O en rar ser o enerjik piyoreyi ma xerçken en piyoreyi hunc ma ben nokta verim. Eyaz yo hetra zervaştış rayana o insunis eyken yo hetra pe duygusal zeka travun ve duygusal zeka var yana rasanıydı. Yani hişe, hissura yana. Yani hagirdeyi akıl hissu. Fakat mana daiş ana cüyeyiş havvet ana hişe hissud. Eya hişek analiz kana. Yani hişe analitik tarafı. Analitik zeka Türkiye'yi tarafı. Analitik zeka vakti kod devrese ocht hin mana dun cüyeyiş. Eya manas insun pa bedena, pa akıla, pa ruha yok biyetino en piyorin gereka mertek. Yani magun bizun sadece ma wariye و بدن تنا نی sadece ma nişkin en beden ser tık tena bıxıp mırdık o nizun zenginek nizun sakir. Ma insun yo biyetbina ana biyetbin ruh ra, akıl ra, beden ra bana tamam. En hiriya me o me piyatse ana biyetune bana tamam. Ene fahm kerdش o semed mana dayış cüyeyiş insun magun fahm bikir fark ma ey gonyun binura tsnev heveri magun ey vin. Eyaz analitik zeka mavun hişe analitika akıl analitiko oht hama ma eşken fahm bikirik ma insun pe eneya. Ana analitik zeka eşkena irade bidma pe ey irade ve ma eşken zervaşte xwe yani egoizm xwe kontrol bikir. Bin destit tepişt. Eğer yo düşünce se zervaştışa pe nefsya yanası, insun gereka eye dikkat bikir. Oxt, analitik zeka kuna devre, hin eşkana eye kontrol bikir. Yani yo hatra mahe kader kunuset. Mahe çizgiye kader ku belukin. Böyle. Analitik zekas, manaye, insunik pe zervaşte ya, ew çîk wazan ey xeyal ken ûn ver çimûn xwe eyek wesil wazana eyek rîzerrê wazana eyên pê duygusal zeka wa ûn ver çimûn xwe analîtîk zekas ena vîneyê kontrol kena analîz kena yana rasena meعنeyê ya biyetun wextek însun pê analîtîk zeka wa ome rasa meعنe biyetune ew waştî ji xwe se oxt eşken sağlıklı yok karar izbet.
Oxt eşken sağlıklı hareket bikir. Oxt eşken yunus nekir. Oxt eşken dürüst biçü. Eğra zuneyiş yo hatra eyttik denen musayiş denen yo. Zuneyiş zerre cüyeyiş xwadiz xwad pya cüyeyiş. Eğer insun neşk ne fehm bikirse oxt hayvan raz yo farkı nemune. Eğer insan pure gönüra farklıysa, nas ma eşken vacık akıl insunu yani ev akıllık eşken analiz bikir. Her vaşte insan, her düşünce insan, her fikrik insan sarrav yarana. Pe vaştiya, pe zer vaştiya, o pe hisse hayvaniya. Çıta ben vabib, analitik zeka, gereka merkez enedir. Analiz bikir, gun bizun hoçne vazan, qewazan semetçine ya. Beden numo ser arduna rahat biju. Beden numo ser arduna ey vasil bixebt. Ey vasil vakti re xebtin, oxt dejin işte. Oxt analitik zeka peravana. Davun bikir, duygusal zeka vana niye cavert per rahat ruş. Otur niye? Un magbaşteri analitik zeka bikir. Eyra azovunu re vakti insun ritüelüken, oxt vaslun xwez gbaşteriken, oxt hama fehmken çıkıdı ya beden insun çan hay mühima. Eğer az bunu rar insun gereka serzuneiş ya. O gera bigir mana bede cüyeyiş xo. Zengine ya en pil ana dünya mana dayiş cüyeyiş xo. Her haydet peş şuura cüyeyiş. Fakat kum yo zihin eşken ene icar bekir. Niye zeşkenu pe dehab raruna ifade bikir. Çinev en rar duygusal zeka o analitik zeka. Yani hişe hisyari o hişe analitik. Yo insun vis 4 saatit zaf ye çi cuyan. Çig yan yevir, çig vinen, çig ho aşnavan, çig ho düşmüş ben. Semet cuapeya. In pyoreye zerre yo merkez akıl diyen piyahat analiz ben halagu. Or ev insun zerre ey analizit de şekil karargen. Yo pe حشة هسيارية قرار جان أي سرشن أخرى بآخر خوز أي سر خبتنا يو بينيز يعني حشة أناليتيك يوز أي تعقيب كان إنسونك به حشة أناليتيك حركات كان أو إنسون خطرني كان إنسونك به حشة هسياري يعني أيك حيواني ريانا بأي حركات بكرسة أخت إيش كان خطاز بكر أيرا ما فون عاقل إنسون ده شكل قرار دون re yo hedef maxwernun re yo vaştış est ma cêçî wazen. İnî yo hetra mavrazên, karakter mavrazên. Peki eneş maraber. Eyek ma zûn, eyek ma diya o eyek ma hêd düşmüş bin. Çend hay raştiye mawa? Çend hay ma fehm kerda enar tam raştiye mawa? Belki ez mayê gelet çûye. İtiyat hin معناه analitik zeka kona devre. Eğer zoneye ma o vineyiş ma fikir beyiş ma yuhatra limit maz belluken. Yani çen ma işken düşmüşüm. Hatu ça ma işken düşmüşüm. Çen hay limit ma xwer nerre. Ya hizma çen limitun xwera kod. Wet dünya bin diya. Aya dünyak mara nebaciya. Aya dünyak ma nidiya. Aya dünyak man nişkin gıyal bikir. Eyak ha wet sınırın ma. Eyva manaye. Eyva belki raştiye ma. Belki az raştiye ma ha wet sınırın düşünce ma. Eğer magun beşk wet sınırın fakir. Yani magun bezunik eya zunayik mazun yo damlaz niya zerre okyanuse zunayid. Magun bezunik ev çigma arzukin. Ev çigma wazin. Ev çigma qiyil magun heveri bezun ev çen hay mar hol, ev çen hay mühim semet mana dayiş encüyeyşa. Magun ene fehm bikir. Belki az ma hey Yunus ceci vaze. Belki az qeyle ma hama Yunus ra bena. Ev çig mazun ene magun rin bizun eya belki raştiye ma hak niya. Eya belki hama galet bena. Eğer re az bunu vaktik ma hey düşmüş ben o semet mawa raşti ena ma otur hu vasafnen ene rin bizuni belki az raştiye ma ha wet enenet keg ma eşke na vaşte na qeyle insun fakir eşke cavertse raştiye ma belki ha wet ey. Eyra magun xwer limit runyan çine ma qeyl magun ey bekir. Niye? Pe hişe hisyariya beden akıl o ruh çoğuşken his bikir. Fakat pe hişe analitika
çoğuşken ene kontrol bikir, mana bid biyetuneye. Eğer az bunek, akıl farkındaye don insun. İnsun eşken pe farkında. Eğer akıl insun zav mühim. Gereka fahm bikir insun. Farkında çine hoken, çine hocuyan, çine hovazen, çine diyor. Yani pa farkında ve o had cüyeyiş. Çine ve ne fark insun yo hayvuniz enere yana. Hayvun pe zervaşte xwe, pe hişê hisyarî xwe hereket ken, insûnîs hem hişê hisyarî his ken, hem îs pê mantıqa hereket ken. Yani hişê analîtîk yo hetra motor ena hişê hisyarî ye. Eğer ez wazano pê bedên xwe we, pê aqil xwe we û pê ruh xwe we in hayat rind bicûyî. In hayatek humat alê sêyo mükafat teslim ma kerde, o qedî yo deger re bonî in hayat re انقدر بجویی ایر درس ما نون ما ایتیاد هین قیدنین پل هشته ششنت قیدیان هون درس پل هشته خوتن را ما دست بکن او حتو چاک ماشی هون درست یعنی درس دستنت واتی ما ورین مقال خرستونه کن انا قال چقدر معنی غلا هاتده قال غلا و قال خرستونه چقدر یو معنا براشتا چقدر یو کومبیناسیون براشت ما انا را دست بکن حتو چاک ما راسه مقاطع خوبی خما توری شما